Halo guys, hari ini aku mau makan seblak. Udah selesai masak. Sekarang aku tinggal cuci. Tadi aku tambahin sedikit ada ikan pindang atau sisa kemarin. Nggak tahu rasanya gimana makan. Kayaknya kebanyakan air ya. Kita makan. Dikasih sama Fatia. Makasih Fatia. Aku makan dulu ya. Lanjut lagi. Bismillah. Langsung. Soalnya lu lagi karena panas banget. Ada aja misalnya, aku potong, ini kayak gini. Harganya berapa? Nanti. Kalau bukannya aku sedikit, jadi rasanya aku bukan ini. Enggak aku bukan ini. Kurang lebih telur. Nah, kita. Ada banyak. Sudah berkurang. Lagi semangat. Aku tambahin cabai, makanya terasa pedasnya. Cabai ditambahin sama terasi.
akhirnya habis, kuahnya nggak sanggup aku terus. Mungkin kalau nggak kebanyakan air sama aku tambahin cabai atau sama nasi mungkin masih bisa.